Haia, Alaw sydd yma o Priodas 5000. Ydych chi yn poeni am wleidyddiaeth priodas? Wel, dyma top tips gen i. Gall drama godi mewn unrhyw priodas. Falle bod chi'n poeni bod eich diwrnod eich priodas chi'n mynd i fod fatha pennod o pobl y cwm. Please peidiwch poeni, dych chi ddim ar eich pen eich hun. Os ydych chi wir yn poeni fod yna unrhyw fath o drama yn mynd i godi ar ddiwrnod eich priodas, siaradwch efo nhw ynde. Ac os ydych chi ddim yn teimlo'n ddigon cyfforddus, ond mae hynny'n ddigon teg wrth gwrs, be am ofyn i rywun arall siarad efo nhw? Dewis gwesteion. Mae dewis gwesteion yn gallu bod chydig bach yn anodd, yn enwedig os oes yna aelodau eraill o'r teulu yn cyfrannu'n ariannol tuag at y briodas, a falle bod nhw wedyn yn teimlo bod ganddyn nhw yr hawl falle i ddewis rhyw hanner cant o'i ffrindiau nhw i ddod. Be swn i'n deud ydy cael y sgwrs reit o'r cychwyn cyntaf. Un peth fedrwch chi wneud ydy deud wrth y rhieni neu pwy bynnag sydd yn cyfrannu'n ariannol, mae hyn a hyn o wahoddiadau ganddyn nhw i hunain i ddewis. Er enghraifft, 6 person i mam a dad ochr yna, 6 person i mam a dad ochr yna, mae pawb yn hollol glir reit o'r dechrau. Gwahodd plant neu ddim gwahodd plant. Mae hwn yn rhywbeth sy'n dod i fyny lot fawr rwan. Dwi'n meddwl bod angen i fwy o bobl gael yr hyder yn y ffaith bod o yn eitha arferol erbyn hyn i beidio gwahodd plant o gwbl, a mae hwnna yn hollol ffain. Bydd yr rhan fwyaf o bobl yn ddigon hapus efo'r trefniadau yna, ond os ydych chi wir yn poeni, be am i chi anfon y gwahoddiadau lot o flaen llaw, a wedyn mae digonedd o amser wedyn i bobl drefnu gofal plant. Peidiwch a stresio am hwn, di o ddim werth o, priodas chi ydi o, a gnewch beth sy'n iawn i chi. Mae'r gwahoddiadau di mynd, mae'r RSVPs yn dod i mewn, a mae'n amser edrych ar y Cynllun Eistedd. Os oes gennych chi briodas fawr, wel, mae'n reit hawdd cadw pobl ar wahân, so chi'n oreit. Os oes gennych chi briodas reit fach ar y llaw arall, allith hwnna deimlo chydig bach yn anoddach, be swn i'n neud ydy rhoi Auntie Jane ac Uncle Joe sydd ddim eisiau siarad efo'i gilydd o gwbl i gefnu ei gilydd. So mae rhaid yn nhw weld ei gilydd. Cofiwch, sef rhaid i chi gael top table, traddodiad ydy hwnna. Peidiwch â colli cwsg am y peth. Beth am cael bwrdd jyst i chi eich dau. 2 plus point enfawr y fan hyn. Yr un peth, mi fedrwch chi gael sgwrs hefo'ch gilydd mewn heddwch. Ac yn ail beth, mi fedrwch chi gael pobl i ddod atoch chi am sgwrs, sy'n rhaid i chi symud un yn lle, lle pawb ddod yn ei tro i gael chat. Trystiwch fi, dwi wedi gweld pob drama posib sydd wedi cael. Dwi wedi bod yn efo hun hyd yn oed, felly Jyst siarad, mae wastad y well siarad.